kabar sahabat semuanya? Semoga kalian selalu diberikan kesehatan. Oke, baiklah sahabat, hari ini saya akan mancing lagi, tepatnya di lokasi terakhir channel Mata Pancing TV ini mancing kemarin ya, di Siring. Nah, hari ini kita akan mancing di Siring lagi. Tapi sebelum kita lanjutkan kegiatan kita sahabat, marilah bantu saya untuk mengembangkan channel ini. Tanpa bantuan kalian semua, channel ini sulit untuk berkembang. Jadi jangan lupa tekan tombol subscribe-nya, tekan tombol loncengnya, agar kalian sahabat Mata Pancing TV semua mendapatkan notifikasi konten-konten terbaru dari Mata Pancing TV. Oke, bantu saya untuk mengembangkan channel ini. Let's go, kita mancing saja. Oke sobat, kita langsung saja mancingnya. Oke, strike sobat, baru naruh ini udah strike sobat. Wader.
kita pindah lokasi ini dulu, pindah dulu ke kolam ya sementara ya, karena cuacanya panas banget di tempat yang di Siring tadi itu tidak ada perlindungan, jadi tidak ada tempat kita berteduh, terpaksa kita pindah dulu. Oke.